saichung saichung nogo tongwi susi rok siyo na hinma kha kawale drugs rok na na hinta. Hai hotat hotat se twma rok wng wng ble gacha rok se de nungna bor sok laha. Contractor ni samungo commission chalaimani to bad si rwdi. Omo hai khe cholewi tongkha khe bwskang ADC nirbachon tei Bidhan Sabha nirbachon o sara Tripura rajyo BJP joi joi kar wng phano chini oro kosto wnglainai. Ar bishes khe ani karjokorta jara tongjaknai, party ni bagwi jan rwnai, nirok kisa uansugwi naibaidi, nirokni kande o silai berai ta kokjak baidi. Jehetu ang o party o phaijak, party ni tongmung niyom kanun no silaha, ani bagwi ang ma sajago, sotorko khe tongbaidi. Contractor ni samungo commission chalaimani to bad si rwdi. Omo hai khe cholewi tongkha khe bwskang ADC nirbachon tei Bidhan Sabha nirbachon o sara Tripura rajyo BJP joi joi kar wng phano chini oro kosto wnglainai. Ar bishes khe ani karjokorta jara tongjaknai, party ni bagwi jan rwnai, nirok kisa uansugwi naibaidi, nirokni kande o silai berai ta kokjak baidi. Karon kisu neta omo hai bebohar khaini nai tongkha. Contractor ni samungo commission chalaimani to bad si rwdi. Omo hai khe cholewi tongkha khe bwskang ADC nirbachon tei Bidhan Sabha nirbachon o sara Tripura rajyo BJP joi joi kar wng phano chini oro kosto wnglainai. Ar bishes khe ani karjokorta jara tongjaknai, party ni bagwi jan rwnai, nirok kisa uansugwi naibaidi, nirokni kande o silai berai ta kokjak baidi. Karon kisu neta omo hai bebohar khaini nai tongkha. Tani hwnmale sorkari bibinno samung rwnai hwnwi jubok rokno bumung list khaiwi khoroksani mungwi vendor rang dasongwi borok khe nogo achogwi commission chanai jat. Ar nirok khe bole field o lamogwi samung tangwi kosto manai omo hai rok wng tonglaha. Ano bul ta bujibaidi, ang Bharatiya Janata Party o no tongo, ang BJP no. Tani hwnmale 2018 salni age jokhon chwng BJP phaiphuru, tabok jara tongnai beshirbak netritwo rokno aphuru BJP o se kwrwi kho. Haiphano kwtal kwchani kok ya, jehetu ang o party o phaijak, party ni tongmung niyom kanun no silaha, ani bagwi ang ma sajago. Sotorko khe tongbaidi, hai wngkha khe agami dino tini Joy Kishore party meeting rogo jebabe sajago, ano jebabe borok ba bidayok ba mondol president jebabe ano avoid khai kok sawani chesta khlaigo, nirok bo wngjaknai. Ar ang to kebo kiriya, karon ang party khaiwi ma chanai hinbo kha kaiya. Party khaiwi bo baino buk bilasita khaini hinbo kha kaiya. Ang kwbwini phaisingo lorai khainai dorkar nangkha khe angbo prokaiso sangbadik sonmilon khaiwi document soho prochur rang chamani copy soho prokaiso sakhlai rwnai. Bol ang kwbwi kheno tongo. Ani bagwi ani karjokorta rokno koibo, chwng party no hajagwi se party khaibo. Neta ni kok bai, ke bai tebo ta walaidi, tebo ta bulai baidi. Ebong onnai nukha hwnkhe protibad khaidi, abo party ni bagwi kaham wngnai. Omo saichung saichung nogo tongwi susi rok siyo na hinma kha kawale drugs rok na na hinta. Hai hotat hotat se twma rok wng wng ble gacha rok se de nungna bor sok laha. Mental hospital Agartala sara Udaipur o kwrwi de. Admission ma khai rwlai gwnai ono bidi khaliya. Mondol president nawani bagwi sak thar laha. Hai sajaknai kok se kwrwi kha, sak thar langmani. Hai khakla rok se buthai laha bole district office thangwi. Boyas bai, rule bai, system bai khe phaila hwnkhe ba 46 years mangnai boyos. Hwnkhe ba mo khe he khe pai pai phila ha. Hai sing bai sibo. Uansukjaknai hai ma mwnwi kha. Rajniti ni expire pai bai laha, dwk bai laha ba, hai wng bai laha, ki ki kaka. Contractor ni samungo commission chalaimani to bad si rwdi. Omo hai khe cholewi tongkha khe bwskang ADC nirbachon tei Bidhan Sabha nirbachon o sara Tripura rajyo BJP joi joi kar wng phano chini oro kosto wnglainai. Ar bishes khe ani karjokorta jara tongjaknai, party ni bagwi jan rwnai, nirok kisa uansugwi naibaidi, Nirokni kande o silai berai ta kokjak bai di. Karon kisu neta omo hai bebohar khaini nai tongkha. Tani hwnmale sorkari bibinno samung rwnai hwnwi jubok rokno bumung list khaiwi khoroksani mungwi benda rang dasongwi borok khe nogo achogwi commission chanai jat. Ar nirok khe bole field o lamogwi samung tangwi kosto manai omo hai rok wng tonglaha. Ano bul ta buji bai di, ang Bharatiya Janata Party o no tongo, ang BJP no. Tani hwnmale 2018 salni age jokhon chwng BJP phaiphuru, tabok jara tongnai beshirbak netritwo rokno aphuru BJP o se kwrwi kho. Hai phano kwtal kwchani kok ya, jehetu ang o party o phaijak, party ni tongmung niyom kanun no silaha, ani bagwi ang ma sajao. Sotorko khe tongbai di, hai wngkha khe agami dino tini Joy Kishore party meeting rogo jebabe sajago, ano jebabe borok ba bidayok ba mondol president jebabe ano avoid khai kok sawani chesta khlaigo, nirok bo wngjaknai. Ar ang to kebo kiriya, karon ang party khaiwi ma chanai hinbo kha kaiya, party khaiwi bo baino buk bilasita khaini hinbo kha kaiya. Ang kwbwini phaisingo lorai khainai dorkar nangkha khe angbo prokaiso sangbadik sonmilon khaiwi document soho prochur rang chamani copy soho prokaiso sakhlai rwnai. Bol ang kwbwi kheno tongo. Ani bagwi ani karjokorta rokno koibo, chwng party no hajagwi se party khaibo. Neta ni kok bai, ke bai tebo ta walai di, tebo ta bulai bai di. Ebong onnai nukha hwnkhe protibad khai di, abo party ni bagwi kaham wngnai. Omo saiching saiching nogo tongwi susi rok siyo na himma kha kawale. Drugs rok na na hita. Hai hotat hotat se twma rok wng wng ble. Gasa rok sade nungla. Bor sok laha. Mental hospital out la sara Udaipur o kwrwi de. Admission ma khai rwlai gwnai bono bidi khaliya. Mondol president nawani bagwi sak thar laha. Hai sajaknai kok se kwrwi kha, sak thar langmani. Hai khakla rok sa buthai laha bole district office thangwi. Boyas bai, rule bai, system bai khe phaila hwnkhe ba 46 years mangnai boyos. Hwnkhe ba mo khe he khe pai pai phila ha. Hai sing bai sibo. Uansukjaknai hai ma mwnwi kha. Rajniti ni expert pai bai laha, dwk bai laha ba, hai wng bai laha, kiki kaka.